Hello, sorqv yietc zungv mienh muoz oc. Nziex naaiv fai orn doz deic Sơn Động Vịnh Bắc Giang Saengv Aa Naamh Guoqv. Ih muonz naaiv 11 hlaax 11 hnyangx 2023. Nziex aengx gorngv lungh hnoi gouv oc. Yietc zungv mienh muoz haaix dauh hnamv muangx gouv naaiv buo nzomz nzoih bieqc muangx oc. Naaiv ih muonz naaiv yie gorngv naaiv diuh gouv naaiv, haiz gorngv nor, lungh hnoi nor gorngv maaih dauh fin-sieqv torqv saeng njiec naaiv baamh daaih. Norm nqorngv gapv norm hmien naaiv jangx hnangv dauh maaz naaiv, naaiv gouv nor. Naaiv gorngv lungh hnoi nor, wuov nor buoqv deic-bung maaih dauh hungh diex gunv deic-bung lorz ngorv. Naaiv mienh ding yiem kuh yiem mov kuh joux kuh nyanc. Nzungx duqv dauh dorn, dauh hungh diex dorn naaiv hu 17, 18 hnyangx aqv. Mv deix hungh diex dorn naaiv maaiz gamh zuqc joux nguaai gong naaic janx-siuv a'nzaac hnangv. Sorqv yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv gorngv nor hungh diex naaiv nor, maaih naaiv wuov bung juangc laangz nor, nor dauh sieqv torqv saeng daaih, nzaac jangx hnangv maaz nor dauh naaiv si yiem nor norm laangz si gapv jienv hungh diex nyei laangz. Maaih i ong-gux dorng jaa daaih. A'lauh gox aqv, maiv jei, mv gaengh nzungx duqv diqc dauh gu'nguaaz. Naaiv mienh hnyouv longx naaiv mienh. Wuov gu'nguaaic fin-hungh ninh mangc buatc i hmuangv gaav hnyouv yaac longx waac, maiv jei nor jomc nqaai nzuqc gox aqv, mv gaengh nzungx duqv diqc dauh gu'nguaaz. Naaiv fin-jaa bun dauh ninh nyei sieqv torqv saeng daaih nziec joux nor i ong-gux nyei sieqv. Naaiv nor i ong-gux gaav gox liaqv hengx maaih dauh gu'nguaaz daaih faaux sin dorh gaux haaz nzungx daaih. Mangc buatc aqv loh, nor jien gox liaqv hengx nzungx duqv dauh gu'nguaaz. Hmien nzaac maiv ei mienh nor, m'nqorngv gapv hmien nyei ei dauh maaz. Maaih nduqc norm sin jaang daav nziec sin-sei buoz-jaux nyei, si jangx longx orv dauh sieqv dorn. I ong-gux hnamv hnamv haiz jien gueix haic, nzungx duqv dauh gu'nguaaz ei naaiv nyei. Dorh dorh nor dauh gu'nguaaz hu daaih. Nyei dauh gu'nguaaz taux janx sic nyei ninh duqv 16, 17 hnyangx aqv. Nyei maaih norm hnoi nyei nor dauh hungh diex dorn ninh gorngv mingh bungx wuov domh jaang jaav wuov joux daaih liuz nyei nyatv jienv hlaang, tengx nyiemv jienv. Nyei guiex nzaaux nyei bun ninh taaix naaic gu'nguaaic lungh liouh mangc ei gorngv jauv gorngv taaix nziouh wuov. Gapv jienv ninh naaiv i dauh tin-hlen mienh joux yietc dauh norm, nzieqc nor ndiev haav nduqc hin mingh. Bungx orv bungx norm gaav yietc dauh nyiemv jienv diuh hlaang, bun norm gaav taaix nziouv nziouv nor gu'nguaaic mangc. Nyei hnoi gaav nor dauh hungh diex dorn norm gaav bun norm dangx hnoi hlaang mingh taaix jienv mingh. Nyei dauh hungh diex dorn mbuox wuov i dauh tin-hlen mienh gorngv, Meih mbuo nzorng gorngv nyatv jienv mbuo nyei bieqc naaic ndiangx-gorn mingh ndie nyei, gapv junv yie mingh lorz yie nyei orv, yie nyei taaix liuz mingh aqv, dangx liuz hlaang. Nyei i buo dauh nzomz nzoih mingh lorz. Nyei wuov ndaangc bung ninh norm gaav ndortv wuov bung gaav nyei, dongh dauh sieqv dorn nor, m'nqorngv hmien ei maaz nor, ngaamv gau nor guiex ei haaix nzuqc buatc nor norm gaav. Ninh maiv buatc norm gaeqv ndortv, maiv zeiz ninh buatc norm gaeqv nor, wuov janc ndortv naaiv ninh maiv buatc. Ninh nzaaux daaih ninh yiem jienv ninh hnamv naaiv hnyouv gorngv, Wuonh hneiv yie loh, ninh nzaaux duqv norm gaeqv ninh jien juov haic hnoi guiex nzaaux wuov. Ninh dorh norm gaeqv mingh ninh ziouc gunv nyatv jienv hlang ninh bungx liuz ninh mangc orv. Dorng hlinh hnamv nor, ninh dauh hungh diex dorn naaiv bung gapv i dauh fin-hlen hungh hae naaiv tiux taux nor, mangc buatc ninh yiem jienv norm gaeqv. Dauh hungh diex dorn gorngv, Meih jaav norm gaeqv nziex norm gaeqv hlih yie nei? Ninh dauh hlieqv gorngv, Naaiv norm gaeqv hlih yie nei, naaiv yie nzaaux daaih naaiv hlih yie nei. Meih nyiemc guangc gorngv meih nei hnangv, yie hiuv zuqc meih nei haic, hlih meih gorngv guangc maiv zuqc meih nei, meih gunv nyiemc guangc. Nzaaux daaih, yie nzaaux daaih, yie nzaaux daaih yie nei, yie maiv bun haaix dauh, maiv zuqc haaix dauh nei, naaiv hlih yie nei aqv. Nei gorngv gorngv mingh gorngv daaih nei, maiv noic duqv naaiv dauh hlieqv hmien ei maaz nor. Jaav oc nei, dorn dauh hlieqv gorngv, Ei nor naaiv yie jauv norm gaeqv bun meih ga'duqv, mv zeiz meih zuqc guiex buo ndorm meih zuqc dangv yie muoz wuov hungh dinc. Yie zuqc haiz oix dorng jaa gapv meih yiem wuov hungh dinc naaiv yie hingh jauv. Naaiv dauh hungh diex dorn mangc mangc dauh hlieqv naaiv, hnamv gorngv, Aa loh, naaic jangx naaic naaiv, meih gorngv hmien hnangv dauh maaz naaiv aqc mangc haic, maiv longc duqv dauh hlieqv. Maiv zeiz naaiv hnamv naaic hnyouv gorngv, Ih jaax guv nyiemc ninh waac nduov ninh jauv norm gaeqv ninh naaiv. Deix hnoi maiv longc ninh, ninh gunv maiv zoux duqv nguaai bun. Diex dorn hnamv nor, zuqc gorngv, nyiemc gorngv, Aeqv, duqv. Meih gunv jauv yie naaic norm gaeqv bun yie naaiv, guiex buo ndorm yie daaih dangv meih muoz aqv, longc meih zoux auv aqv. Ninh naaiv dauh hlieqv hmien ei maaz nor, zuqc cunv jienv naaiv norm gaeqv bun naaiv dauh hungh diex dorn. Dauh hungh diex dorn gapv zunv ninh naaiv i dauh fin-hlen mienh zuqc nzuonx nor, nzuonx daaih hnamv jangx gorngv, Yie nduov meih hnangv, yie gunv nyiemc waac nor, yie maiv longc meih naaic, buatc jangx naaiv aqc mangc maiv dauh longc aqv. Ninh hnamv gorngv nor duqv naaic, nduov dauh hlieqv yiem nor juov, guiex buo ndorm maiv buatc nor dauh hungh diex dorn daaih dangv ninh naaiv. Naaiv ih juov, juov hnoi guiex hnoi, hnoi guiex hnoi, taux wuov hnoi naaiv duqv nduoh hnoi aqv, maiv buatc daaih dangv naaiv. Naaiv nor muonz gaav naaiv dauh hlieqv mbuox naaiv diex maac gorngv, Wuov hnoi hungh diex dorn aapv ninh gorngv, ninh nzaaux duqv nor norm gaeqv nor, mbungx ntaic gu'nguaaic lungh nor naaiv. Aapv ninh gorngv bun norm gaeqv naaiv, ninh gorngv ninh bun naaiv, zuqc dangv ninh muoz, maiv guiex buo ndorm zuqc, guiex buo ndorm zuqc dangv ninh muoz hungh dinc yiem, longc zoux auv naaiv ninh hingh bun. Naaiv hungh diex dorn nyiemc jienv naaiv nor aqv, ih jaax naaiv guiex buo ndorm maiv buatc daaih aqv. Liuz naaiv ih jaax naaiv nduoh ndorm aqv. Naaiv mbuox naaiv diex maac gorngv, Njang hnoi zuqc mingh taux wuov hungh dinc lorz buatc hungh diex dorn naaic korx. Naaiv lungh hnoi mienh naaiv hli baac gorngv cuotv eix haaix naaiv zuqc ei nor jiex. Hlieqv dongh wuov janc hungh muonc bun gorngv jangx gorngv hlo daaih bungx bun haaix dauh naaiv, hlo daaih jien gunv bungx bun haaix dauh. Meih gorngv jangx gorngv longc haaix dauh naaiv gunv jien longc haaix dauh jiex, maiv maaih ih jaax mv torngx. Dangh nqaang hnoi naaiv nor daaih ziepc hnoi wuov naaiv nor, i ong gox gaaiv mingh taux nor hungh dinc, lorz buatc hungh diex dorn. Liuz naaiv gorngv naaic hungh diex dorn gorngv, Nor yie haiz yie nyei hlieqv gorngv nor, mbuox yie gorngv daaih naaic korx meih nor nyiemc yie nyei hlieqv nyei nzuih liuz hanc jangx gorngv guiex buo ndorm nyei mingh dangv yie hlieqv nzuonx yiem gapv mueiz. Naaiv juov guiex buo ndorm maiv buatc aqv. Naaiv ih jaax naaiv taux ih ndorm nyei daaih ziepc ndorm aqv. Naaiv ei haaix? Naaiv hungh diex dorn gorngv, Mueiz mbuo naaic i gox, i ong mbuo gox, daamv hlo ei naaic, gaamv daaih taux gorngv taux nor deix gouv laaix. Muoz naaiv dauh hlieqv naaic, aqc mangc haic jangx hnangv naaic. Maaih dauh longc, yie maiv longc. Yie gorngv nor hnangv, yie maiv longc. Naaiv hungh nor mbuo hungh diex dorn gorngv nor dongh wuov i ong-gox wuov dauh sieqv naaiv diex maac gorngv, hnangv nor yie naaiv sieqv naaiv nor cuotv hleix daaih ninh gunv maiv jangx duqv nzueic ei wuov lungh ndiev aqv. Naaiv ninh gunv jangx hnangv naaic naaiv. Meih buatc aqv mangc meih haiz maiv longc naaiv, meih mbuox ninh gorngv maiv longc lorqc, meih ziouc ngaih yuoqc nduov ninh, nduov ninh 9 hnoi 8 hnoi. Naaiv hungh diex dorn haiz gorngv youh gorngv lauh haaix dorn, hungh diex hungh maac muangx haiz wuov nzunc. Ziouc mbuox naaiv i dauh fin-hien mingh gorngv, meih mbuo i dauh dorh naaic i ong-gox mingh daaih guangc mingh. Naaiv nor i dauh fin-hien nor, hungh diex dorn fin-hien ziouc zorqv jienv nor i ong-gox gaav nor dorh mingh daix bun nor hungh maac nor, hungh diex dorn nyei maac mangc buatc. Hnangv gorngv yie naaic ninh nyei dorn nyei fin-hien mienh ziouc ngaih yietc zorqv jienv i ong-gox gorngv dorh mingh daix naaic. Dauh hungh maac gorngv, dingh daaih, dingh daaih korqv, dingh dangh korqv. Nor maaih nguaaiv sic nor zuqc gorngv nor zuqc dorh mingh daix. Naaiv wuov i hungh diex dorn i dauh fin-hien ziouc bungx nor i ong-gox cuotv daaih. Naaiv dauh hungh maac naaic, naaiv i ong-gox gaav hingh gorngv jauv-louc bun muangx gorngv, nor hungh diex dorn hinz gapv ninh sieqv gorngv mingh dangv ninh sieqv nzuonx longc joux auv nor. Nduov ninh sieqv 9 hnoi 8 hnoi mbuox ih jaax ninh sieqv mbuox nor i ong-gox daaih naaic korqv. Hungh gorngv bun hungh maac muangx nor, hungh maac zuqc heuc ninh dorn daaih gorngv, zuqc nor dorn mbuo mingh gorngv gapv ninh sieqv gorngv, meih dangv nor nzuonx longc joux auv, yiem naaiv hungh dinc gapv meih maiv? Ninh maiv gaamv gorngv maiv nyiemc, ninh nyiemc, nyiemc gorngv zuqc maah. Si yie haiz oix longc yie naaiv norm domh jaang jaav liouh ndaix naaiv. Naaiv dauh sieqv ninh nzaaux duqv naaiv ninh maiv jaauv yie, yie zuqc gorngv nor daaih liouh nduov ninh jaauv yie daaih yie biaux nzuonx hnangv. Yie maiv longc ninh wuov aqc mangc haic. Maac meih mangc buatc ninh gunv buatc aqc mangc orv. Naaiv hungh maac gorngv, maiv duqv, dorn meih, yietc dauh hungh dorn maiv zuqc gorngv, gorngv ei haaix, gorngv ei haaix ninh gorngv liuz naaiv bungx ndortv waac ninh maiv duqv. Dorn meih gorngv ei nor naaiv meih zuqc zoux ei nor, zuqc zoux duqv ei nor jeiv. Naaiv dauh hungh maac mbuox wuov i ong-gox gorngv hnangv naaiv, i ong-gox gunv muoz. Naaiv ninh ndaangc lorz hnoi daaih ninh bun mienh mingh dangv nor dauh sieqv nzuonx. Naaiv ong-gox, i ong-gox gaav bungx duqv muoz lorz. Naaiv nor dauh hungh maac lorz duqv norm hnoi daaih, gorngv nor mingh dangv nor dauh sieqv. Mingh taux dauh sieqv ninh gorngv ninh maiv nzuonx. Dangv ninh ei naaic ninh maiv zuqc dangv ninh nzuonx daaih liouh joux mienh nouh maiv nzengc. Dangv ninh nzuonx liouh joux nor hungh diex dorn nyei auv naaiv zuqc dangv ei dangv siang-mbuangz wuov, dorh jienv loh mingh gaeng. Loh nor gorngv gaeng wuov, gorngv giouc wuov oc. Lungh hnoi nor kungx longc biei dauh mienh gaeng wuov. Naaiv deix mienh huin nzuonx daaih gorngv taux naaiv, dauh hungh maac aengx bun lorz mienh samv naaiv diuh diuh ei wuov zoux cin-jaa dangv siang-mbuangz wuov, dorh jienv gaeng jienv nor loh mingh, dorh jienv lui-houx nzueic mingh, bun dauh sieqv jorng jienv njiemh njiemh ei siang-mbuangz wuov, hengx nyueiz bieqc nor loh mingh. Naaic biei dauh mienh hingx gaeng jienv nzuonx taux biauv daaih. Naaiv nor hungh dorn ninh mangc buatc haaix ga'qiex joux ngorc aqc mangc haic. Norm hmien gapv nor, norm m'nqorngv gapv norm hmien naaiv si jangx hnangv dauh maaz lorz, maiv zuqc ei mienh maiv nzorng. Nduqc norm sin naaiv ei mienh hnangv. Maiv sortv taux, maiv bieqc taux nor buoqv gauh, ninh maiv bieqc taux nor dauh sieqv nziem nor. Ei mbuo gorngv eix jaax gorngv norm soux naaic maiv bieqc taux. Naaiv ninh mbuox ninh nyei sin-hei mienh gorngv, meih mbuo lorz ga'nqioux daaih ei haaix noic duqv daic guangc dauh sieqv mingh. Aqc mangc haic, yie maiv longc dauh sieqv. Naaiv Nor hungh dorn hlin hlen mienh nyei guv muangx nyei hungh dorn guv nyaam gorngv, lorz ga'giux daaih daix daaih hlieqv mv jiex nzuqc. Dauh hungh maac nyei nzuqc buatc hnamv, hnamv gorngv buatc daaih hlieqv kouv linh haic nor. Buo haaix dauh guov eix nor suotv hleix daaih nyei, haaix dauh guov haaix longc gorngv buo jangh jiez guv a'maanh jaiv nzueic nyei gaangh longx, maiv gamh nzueic gorngv a'maanh guv duqv. Mv jiex nor ninh jangh eix nor nyei, maiv dauh jangh eix nor maiv nzuonx nyei. Hungh maac mbuox ninh nyei hlin hlen mienh aengx gapv nor, hungh dinc nor. Mienh ei jaax mbuo gorngv bảo vệ, maiv gorngv naaiv lungh hnoi mienh heuc bảo vệ haaix dangh. Ninh mbuo gorngv nyei, meih mbuo zuqc mangc longx, goux longx wuov dauh hlieqv orv, mv bun dauh zoux duqv bun ninh nor naaic, guv kouv linh naaic, maiv dauh jangh hnangv naaic. Naaiv nor aengx goux nor dauh hlieqv nyei bun nor, hungh dorn nyei i dauh hlin hlen mienh guv maiv noic duqv dauh hlieqv daaih liouh, hoic duqv daic ninh nyei. Ih jaax hoic duqv daic ninh nyei, ninh guv hiuv gorngv nor, janx nor hungh dorn nyei hlin hlen mienh hnangv nyei guv maiv duqv nyei. Nor i dauh hlin hlen mienh nduov dauh hlieqv gorngv, hungh dorn gorngv nor, haiz oix longc ninh longc nyei zoux cin-jaa ndunh ndunh nyei, dangh nzuonx aqv, mv jiex nyei mv gaengh zoux cin-jaa ndunh ndunh nyei. Ninh gunv gaengh longc nyei, zuqc zoux cin-jaa ndunh ndunh wuov nyei. Ninh longc hnangv nyei, oix longc ninh longc nyei. Ih jaax meih mangc wuov ndaangc mangc jiem mueic wuov maaih norm guiqv-jorng, norm guiqv-jorng hnangv longx wuov, faaux wuov ngaaic wuov. Naaiv yie bun meih 4 hnoi, meih zuqc mingh tuix duqv wuov norm guiqv-jorng nzuonx daaih, an naaiv hungh dinc hin. Naaiv hungh dorn hingh zoux cin-jaa gapv meih, ninh longc meih. Nor i dauh hungh dorn hlin hlen mienh nyei nduov nor. Naaiv nyaam gorngv nor, sorv yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv nyaam gorngv nor gorngv nduov nor, sangv dauh hlieqv bieqc ging mingh gan nor mingh nor ndaangc mangc jiem mueic norm guiqv-jorng hnangv hnangv nor, naaiv sangv lu maauh ngaatc nyanc hnoi mingh nyaam nduov. Naaiv nor dauh hlieqv nor hnoi gaav ninh mingh orv. Mingh naaiv nor ninh ei haaix ziouc guv bingx duqv suotv koix orv, maiv bun nor hungh maac naaiv hlin hlen mienh buatc. Naaiv mingh taux haaix dorn lungh muangx naaiv ninh haaix gamh siex orn nduqc ganh ganh bieqc naaic gimh. Maiv maaih haaix dauh gapv ninh mingh guiex. Naaiv ninh gueic njiec mingh, nqipv jienv m'zing ngorngx faaux ngaaic lungh mingh hatv, hatv fin-jaa hungh gorngv, ninh naaiv suotv hleix maengc daaih, maiv jangh duqv longx, jangh hmien m'nqorngv ei maaz naaic, maiv zeiz jien ninh haiz oix longc nor dauh hungh dorn zoux nqox hnangv. Naaiv hungh dorn gorngv zuqc mingh tuix duqv wuov ndaangc mangc jiem mueic wuov norm domh guiqv-jorng hnangv nyietv wuov nzuonx daaih an naaic hungh dinc hin naaiv. Hungh dorn ninh hingx longc. Gorngv nor, naaiv hatv nor, wuov giex ngaaic lungh wuov fin-jaa hungh muangx haiz. Naaiv fin-jaa hungh hingx mangc buatc aqv, naaic ninh nyei hlieqv aeqv, naaic hlieqv ninh bun ninh nyei hlieqv torqv hlaeng njiec tengx wuov i ong muz gox gaih zoux hlieqv. Liouh nqaang hnoi i ong muz gox gaih gox naaiv hungh maaih mienh bangc. Naaiv fin-jaa hungh bun wuov fin-jaa baeng njiec liouh bouc orv, ninh mingh da'nyeic hnoi, mingh yietc hnoi naaic gimh, da'nyeic muonz naaic gimh, da'faam hnoi mingh yietc hnoi, gunv maiv maaih diqc dauh nguaai daaih haeqv ninh, loz maauh gunv maiv maaih haeqv, maiv diqc nzuqc nguaai daaih haeqv ninh. Naaiv mingh mingh taux nor nyuoz gimh maeng sieqv naaiv buatc nor hnoi lungh maanz hmuangx naaiv da'faam hnoi nor buatc maaih dauh maaih norm biauv muonz muonc hnangv. Maaih dauh ong gox aqv, m'nqorngv biei baeqc, hliam baeqc, hliam ndaauv, longc jienv norm muoqc nyueiz nor, gaengh ndaangc. Taux nor dauh ong naaic ninh gorngv, Hnangv nor meih mingh haaix naaic? Ninh dau gorngv, ninh hlieqv suotv hleix daaih naaiv maiv jangh duqv nzueic. Naaiv ninh m'nqorngv hmien jangh ei naaiv, ninh haiz oix longc hungh dorn zoux nqox naaiv. Kungx dorn gorngv bun ninh hlieqv hnoi, ninh ziouc tuix duqv wuov norm ga'jorng hlang wuov nzuonx aqv naaic. Hungh dinc hin nyei hungh dorn hingh longc. Ninh dauh ong gorngv mbuox ninh gorngv, Nor nyei, meih uix naaiv, yie ndaangc mbuox meih hoqc, hoqc meih jiex nzungc faatv, binc duqv meih jiex nzungc. Liuz nyei, meih nyei naaic norm nqorngv gapv naaic norm hmien naaic, meih haiz oix ndutv cuotv nyei, ndutv cuotv duqv. Naaiv meih nyei hmien aengx ei wuov loz-hnoi wuov torngx meih mv gaengh torqv hlaeng wuov. Naaiv meih yietc haiz oix an naaic norm hmien meih nqorngv bieqc nyei aengx an duqv. Yiem naaiv yie ndaangc borng meih, mbuox meih, naaiv bietv faatv douc bun meih. Liuz naaiv maiv youh, maiv guiex nor hlieqv hnoi meih gunv dorh duqv norm ga'jorng muoz aqv. Naaiv dauh ong mbuox nor, naaiv yiem nor, naaiv dauh ong dorh ninh hoqc maiv himv jiex nzungc faatv douc naaiv. Taux dang nqaang nor hnoi, daaih hlieqv hnoi nor aqv naaiv, dauh ong hingx joux duqv norm caangv bun ninh. Liuz naaiv aengx bun jung gorngv heuc nzuqc pangc nor, yie gai ei gorngv gau dongh naaic giemx naaic yie gai. Maaih jienv nzuqc paiv, mbuox ninh gorngv nyiex jienv. Liuz naaiv dongh nor naaiv ninh hiuv binc, haaix nzungc hiuv binc, hiuv tutv norm nqorngv cuotv aengx hiuv lapv bieqc aqv. Hnangv hnangv norm muoz bảo hiểm mbuo maaih gamh wuov nzunc gorngv mangc haaix naaiv. Naaiv nor dauh ong mbuox ninh ei nor, naaiv ninh hnamv ninh hiuv en qiex dauh ong orv, dauh ong cien bouc ninh nor. Maiv zeiz ninh maiv hiuv gorngv nor dauh, ninh janx hiuv gorngv dauh ong gox nor gimh hnangv. Ninh gunv maiv hiuv gorngv naaic fin-jaa ong bun fin-jaa njiec bouc. Naaiv ninh bieqc norm caangv nyei, nzietv taaix jienv, ndaen mingh taux wuov norm ga'jorng wuov, bouh duqv norm ga'jorng gapv junv dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux naaic hungh dinc hin an naaic hungh dinc aqv. Zoux duqv ih nor aqv naaiv ninh heuc hungh diex nyei dorn gapv wuov hungh diex nyei dorn i dauh tin-hlen aqv. Nduov ninh nyaam nduov ninh bieqc ging bun la'maauh ngaatc nyanc aqv. Cuotv daaih mangc ninh gunv buatc jiex ninh gunv zoux duqv naaic aqv. Mv zeiz nyei nor maaih hungh maac nyei hnamv nyei hnangv, maaih nor hungh diex nyei mangc buatc ninh jangh hmien a'hmatv haic hnangv dauh maaz nyei. Guv haiz maiv oix bun nor dauh hungh dorn longc naaiv nyei, dauh hungh diex nyei aengx oix bun nor dauh ninh nyei dorn guiex wuov ndaangc bung jieqv koiv wuov, ganh norm guoqv wuov maaih dauh hungh diex nyei maaih dauh hlieqv. Naaiv mbuox ninh nyei dorn gorngv, mingh longc nor dauh hungh diex nyei hlieqv wuov ndaangc jieqv koiv wuov. Naaiv ninh nyei dorn mingh wuov, cuotv jauv mingh. Mingh naaiv zuqc caeng caangv mingh orv. Caeng caangv mingh naaiv lauh orv, maiv ei ndaaix orv. Mingh jiex haaix nyieqc orv, guoqv ei ih jaax buo naaiv buo taaix bieqc Sài Gòn naaiv, taaix hitv taux aqv. Mv jeiz buo caeng caangv naaiv jiex haaix nyieqc wuov nzunc nor. Naaiv nor dauh hlieqv ninh hnamv hnamv haiz, ninh lorz ga'giux wuov juov ninh nyei nqox, nor dauh nqox nor, hungh dorn nor, cuotv gaengh naaiv gorngv, Nzie mingh nzuonx, meih maiv maaih nzung duqv dieh dauh gu'nguaaz naaiv, yie nzapv daic nzapv guangc meih aqv. Mv jeiz ei ih jaax buo gorngv, gorngv gau gorngv haaix gorngv vô lý orqc. Maiv hlortc taux, maiv taux, maiv naetv taux ninh teng, maiv kuatv taux ninh teng, jeiz mbuox ninh gorngv ga'haaix meih lorz gu'nguaaz duqv aqv. Naaiv ninh juov ninh nqox mingh aqv, mingh liuz cuotv mingh, mingh saeng caangv ninh hlieqv lauh taux ninh. Naaiv ninh ziouc guv hatv nor hungh maac gorngv bun ninh mingh cuotv wuov lungh ndiev mingh a'nzaauc hoqc. Haaix zanc ninh nyei nqox nzuonx naaiv ninh aengx nzuonx. Naaiv nor hungh maac ninh hnamv ninh nyei bun ninh mingh. Naaiv ninh aengx bieqc ninh nyei norm caangv dongh nor dauh fin-jaa ong zoux bun ninh nor. Ninh aengx taaix jienv norm caangv aengx guiex koiv wuov ndaangc, qiex koiv wuov bung, wuov bung deic-bung waac naaiv, aengx mingh mingh naaic faaux naaic gu'nguaaic mienh kai naaic mingh mingh, buatc maaih i ong muoz gox gox aqv, aengx yiem wuov nor buoqv deic. Ninh hatv i ong-gux gorngv, ninh cuotv seix daaih ninh jangx hmatv ei naaic, naaic jaax ninh guv liouh ninh hmien ei norm maaz hmien. Naaiv ninh haiz oix longc nor hungh dorn, mv zeiz hungh dorn njimv ninh, naaiv ih jaax hungh dorn ga'naaic mingh liouh lorz deix dauh auv longc aqv. Ninh hatv i ong-gux bun ninh yiem i ong-gux nyei biauv, gapv i ong-gux yiem naaic juov ninh nyei nqox ga'naaic guiex. Naaiv nor i ong-gux aengx bun ninh yiem. Yiem i ong-gux nor, i ong-gux gox nduqc, i ong-gux hnangv maaih dauh. Naaiv ninh hiuv gorngv taux nor hnoi ga'naaiv ninh nyei nqox ga'norm deix jauv guiex loh naaiv, ih haiz guv ganh ndau gaiv guiex aqv. Naaiv ninh ziouc bingx ndutv setv nor norm maaz naaiv mbu'nqorngv hmien mingh. Jangx ei lungh hnoi wuov ninh gu'nguaaic lungh wuov fin-jaa hlieqv wuov nzueic ei wuov. Ninh hingx nzieqc nor ndau hlo-bouc mingh ninh nzaaux hlinv nor, ninh hiuv hitv dorn naaiv. Nor ninh nyei nqox gapv nor i dauh hlinv-hlen mienh naaiv ga'norm guiex aqv. Naaiv nor mienh jangc naaiv, 100 dauh mienh jangc naaiv guiex 100 dauh mangc buatc hlieqv dorn nzueic naaiv dauh guv haih oix mangc lorqc, aengx oix hin mingh oix naaic waac nor lorqc. Gorngv, haih gorngv waac gapv naaic. Naaiv nzaaux hlinv nor maiv zuqc gorngv nzaaux, gorngv buoz nzaaux ei gu'nyuoz biauv wuov maiv nzuonx nzaaux hlinv nor. Domh hluong naaiv nor hli limh lui nor yietc mingh cuotv ninh laangh hnangv lorqc, nzaaux hmien nzaaux lorqc hnangv. Naaiv yiem nor juov dangx dorn naaiv buatc ninh nyei nqox ga'norm guiex loh naaiv. Njoqc hin ninh mangc buatc nyei naaic maaih dauh hlieqv dorn naaic jien jangx hnangv naaic, naaiv nzueic hlieqv jien, nzueic hnangv gorngv fin-jaa hlieqv naaiv nor. Naaiv mbuox i dauh hlinv-hlen gorngv yiem nor, mienh gorngv yiem naaic juov ninh, ninh mingh naaic dauh hlieqv gorngv waac nzaaux. Mingh gorngv waac gapv dauh hlieqv, zaqc haiz kuv muangx, baac nor haiz hnamv dauh hlieqv, haiz maiv oix mingh jienv daaih liouh lorz nor dauh wuov ndaangc hingv nyei hungh diex hlieqv longc wuov leiz naaiv buatc dauh hlieqv jangx duqv nzueic, aengx gorngv waac haiz horpc naaiv hnamv dauh hlieqv naaiv. Yiem nor gapv dauh hlieqv naaiv, gapv junv nor, i ong-gux gux nor yiem nor, aengx gapv junv dauh hlieqv nor, i dauh hlinv-hlen naaiv hungh dorn mingh taux haaix guv juqc yiem nor mingh taux nor juov. Yiem longc dauh hlieqv zoux auv, maiv hiuv gorngv nor jien ninh nyei auv nor tengx. Longc dauh hlieqv zoux auv naaiv, maaih gu'nguaaz yiem lauh nor, maaih gu'nguaaz ei gorngv, aav lauh nzungx gu'nguaaz wuov, maiv zuqc gorngv nor gorngv zuqv maaih naaiv. Dauh hungh dorn ninh hnamv gorngv, ih hnoi naaiv ninh zuqc fouv muoz wuov hungh dinc aqv. Naaiv ninh maiv mingh taux wuov ndaangc wuov dauh hungh diex wuov, maaih dauh hlieqv wuov, longc wuov dauh ninh hlieqv, ih jaax ninh mingh ninh ganh lorz buatc dauh ninh longc, ih jaax maaih gu'nguaaz naaiv, sapv nzungx ninh, ih jaax ninh zuqc hingv muoz hungh diex, hungh dinc daaih liouh mbuox, gorngv mbuox ninh nyei hungh diex hungh maac. Naaiv muoz mingh fouv njiec taux nor koiv nor, saeng jienv saangv nyei, saeng saangv nyei, em cingx jiex gorngv wuov. Saeng saangv nyei mingh jiex haaix nyieqc ninh taux maiv ei buo taaix nyei dangh dorn taux nyei. Saeng jienv saangv mingh, maiv gaengh taux duqv haaix ndau nyei. Naaiv dauh auv nzungx gu'nguaaz cuotv daaih wuov duqv dauh dorn. Orv, maiv gaengh taux nor, ninh aav lauh muoz nor hungh dinc nyei, ninh baeng hutv norm nduoh nzaeng setv ninh bun dauh auv mbuox gorngv, naaiv ih jaax ninh muoz hungh dinc aqv, muoz hungh dinc liouh gorngv mbuox ninh diex maac gorngv ninh daaih ninh lorz duqv auv naaic, horpc ninh, ninh longc naaiv ih jaax maaih gu'nguaaz capv nzungx aqv nyei. Ih nor naaiv ih jaax naaiv hlih gaaix naaiv hlih maiv hiuv ih haaix lamh gorngv nyei. Tin hnoi mbuo mingh mingh naaiv lauh jiex hnyangx-ndaauv maiv buangh duqv wuov naaiv, nyiemv jienv norm nduqc nzaeng, haaix janx nqaang hnoi nyei gu'nguaaz haih oix nyiemc ninh wuov naaiv maaih norm nduqc nzaeng naaiv, ninh hingh nyiemc duqv gorngv dauh nyei gu'nguaaz jiex yaac goiv nor. Liuz naaiv ninh hingx cuotv biauv, ninh hingx mingh njiec wuov ndiev koiv mingh caeng nor caangv ndiouh nzuonx hungh dinc naaiv nor dauh auv naaiv nzungx gu'nguaaz loh. Nzungx gu'nguaaz daaih naaiv gu'nguaaz ngaengc, naaiv gorngv ngaengc korngx deix waac naaiv. Dauh auv hatv wuov i dauh ong gapv mv gux wuov ninh bangc wuov yiem wuov. Gorngv nyei ih jaax naaiv, ninh naaiv nqox muoz liuz aqv nor. Hungh dinc naaiv naaiv ih jaax ninh jiez guv, gu'nguaaz ngaengc daaih ninh jiez guv muoz. Mv jeiz naaiv ninh maiv gaengh muoz nqaai wuov, ninh aengx hopv jienv ninh gu'nguaaz aengx bieqc norm saangv mingh. Aengx taaix mingh taux dongh wuov dauh ong wuov janc wuov, nduqc dauh ong yiem wuov gimh wuov dauh fin-jaa ong wuov, bouc ninh dorh ninh jiex faatv douc naaic, hiuv binc wuov nzunc, hiuv binc wuov nzunc naaic. Muotv taux nor, ninh mbuox dauh ong ei mbuo gorngv biaux gorngv sin fiapv naaic. Naaiv ih jaax ong borng ninh naaiv, bouc ninh naaiv ih jaax ninh buangh duqv ninh naaiv nqox naaiv maaih gu'nguaaz naaiv. Ei naaiv naaiv, naaiv ih jaax naaiv nqox muoz hungh dinc naaiv, naaiv ninh muoz ndaangc ninh aqv. Naaiv ih jaax ninh jiez guv hatv ninh jiez guv muoz. Naaiv ninh en jingx dauh ong. Naaiv dauh ong zuqc nzietv mangc naaiv dauh ong naaiv se ei gorngv fin-jaa mienh mbuo naaiv nor mangc duqv gu, mangc haaix ndau duqv buonc. Dauh ong yietv mangc dauh ong mbuox ninh gorngv, O, meih naaiv nqox naaic, ninh maiv gaengh muoz duqv taux hungh dinc nor, ninh muoz taux aav lauh taux hnangv, guiex koix koi mbu'ndongx aqv. Naaiv taux buo naaiv naaiv bung deic-bung aqv, mv jeiz naaiv domh nzaaux domh mbungc giuv taux naaiv buonc naaic saangv jaeqv bieqc naaic koiv-hin mingh. Naaiv naaic ndau koiv-hin naaiv maaih sie mienh yiem naaic, sie mienh naaiv ninh nyanc mienh nor. Naaiv meih zuqc mingh borngz meih naaiv nqox, meih naaiv sie mienh nyanc orv. Ih jaax meih nqox gapv wuov i dauh tin-hlen mienh maiv borngz duqv hingh dauh sie mienh oc. Naaiv ninh zuqc an nor dauh gu'nguaaz nor bun nor dauh ong tov ninh mangc. Ninh zuqc bieqc nor norm saangv mingh, sipv jienv nor zung nzuqc fih ndaangc dauh ong bun ninh. Zuqc binc daaih mienh jangc daaih huv hlang kaux ninh mienh wuov taaix taux nor ndau deic nor ninh naaiv nqox, ninh saangv jaeqv bieqc nor koiv-hin nor, buatc ninh naaiv nqox gapv nor dauh i dauh tin-hlen mienh yiem nor borngz maiv hingh. Ninh zuqc borngz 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 nor dauh sie mienh daic liuz, dauh sie mienh ong. Ninh lungh hnoi haaix nor gorngv sie mienh naaic hlang baengh naaic domh ndiangx-deiv hlang naaic oc. Naaiv yaac maaih i dauh sie mienh gu'nguaaz, i dauh sie mienh gu'nguaaz naaiv ziex muonc wuov sie mienh hlieqv wuov. I dauh gu'nguaaz hatv, hatv mbuox gorngv, hatv ninh mungv mborqv nor i muoz, ninh muoz hlieqv naaiv nor nyiemc gorngv ga'naaiv daaih mingh, nor ei mienh, nor yiem gapv mienh, nor maiv nyanc mienh ei nor naaiv diex. Naaiv ninh maiv mborqv. Naaiv nor janc ninh guv dorng hlih binc mienh jangc liuz mborqv jaax nor. Naaiv taux hlih naaiv, ninh dapv nor i dauh sie mienh hlieqv bieqc ninh nyei saangv mingh. Naaiv janc gu'nguaaz hungh muonc hnangv, ngaengc hnangv, jiex hungh muonc hnangv. Ninh maiv gaengh hnamv duqv cuotv gorngv dorh naaiv i dauh sie mienh hlieqv ga'haaix mingh naaiv, ninh dapv bieqc ninh saangv ninh dorh jienv, haiz muoz taux dauh ong nor, dauh fin-jaa ong nyei biauv nor gimh. Ninh naaiv naaic janc ninh binc mienh hlieqv cuotv daaih, binc mienh hlieqv naaiv ninh binc cuotv nor dauh mienh hlieqv, m'nqorngv ei maaz, hmien ei maaz nor. Liuz naaiv hlin ei mienh hlieqv hnangv. Naaiv nor i dauh sie mienh hlieqv yaac mangc buatc. Buatc ninh naaiv ninh horpc ninh nyei gu'nguaaz, bun ninh nyei gu'nguaaz kopv nyorx wuov nzunc gaav. Liuz naaiv ninh aengx jangx liuz ninh aengx hnamv gorngv naaiv naaiv, maiv hiuv dorh naaiv i dauh sie mienh hlieqv ga'haaix mingh duqv daix naaiv, maiv daix guv buatc nor kouv lin. Liuz ninh hnamv jienv gorngv, orv, ninh dorh mingh wuov ndau deic wuov ninh borngz sie mienh wuov. Ninh dapv bieqc caangv mingh, aengx benx nor dauh mienh jangx nor. Cuotv daaih dorh jienv nor i dauh cin-mienh hlieqv mingh, mbuox i dauh cin-mienh hlieqv gorngv, Meih mbuo i dauh mv duqv gorngv cuotv gorngv yie naaiv benx duqv mienh jangx, benx duqv mienh hlieqv oc. Mv duqv gorngv mbuox haaix dauh hiuv oc. Naaiv nor i dauh cin-mienh hlieqv naaiv guv yiemc waac guv jien nyei, maiv gorngv maiv dauh hiuv gueix naaiv. Janx-maaic ninh gapv dauh fin-jaa ong hiuv. Mingh taux nor naaiv buatc nor ninh naaiv nqox gapv nor dauh i dauh fin-hlen mienh yiem nor, maiv gaengh njuonx duqv hungh dinc. Caangv nor mbungc nzaaux mborqv waaic liuz ninh ga'naaiv. Naaiv ninh an nor i dauh cin-mienh hlieqv nor ninh mbuox nor ninh nqox gorngv, Naaiv buoqv deic naaiv, naaiv kang ndau naaiv, maiv maaih haaix dauh nei aqv. Ih jaax maaih cin-mienh yiem naaiv, ninh ih jaax maiv cin-mienh aqv. Ninh naaiv fim mueiz neix deic orv. Yie borngz mueiz, borngz duqv naaic cin-mienh. Ninh naaiv kang fim mueiz neix deic, ninh ih jaax maaih zuqc yiem naaiv. Yiem naaiv luonh nyei joux biauv naaiv yiem naaiv. Maiv gaengh duqv muoz mueiz nyei biauv, mbuox nor, gaengh duqv muoz mueiz diex maac wuov. Ninh nor dauh hungh diex dorn gunv maiv hiuv gorngv naaic tin ninh auv maiv nzengc. Ninh dauh hungh diex dorn ninh zuqc nyiemc nor, bun nor i dauh cin-mienh hlieqv yiem gapv nor, loz-hnoi nor torngx nyei mingh taaix nyei, lorz wuov nzungc, lorz naaiv nzungc nyanc. Ninh tengx gaax, maiv gaengh ei ih jaax gorngv, mingh haaix ga'juqv maaih nyaanh hingh duqv maiv nzengc. Ninh yiem nor, yiem nor nyei duqv joux jangx biauv daaih yiem nor i dauh fin-hlen mienh gapv nor dauh hungh dorn, gapv nor i dauh cin-mienh hlieqv nyei. Gorngv cin-mienh hlieqv hnangv ninh mv gaengh zuqc hu, ninh ti gu'nguaaz gaax. Ninh hu wuov nyei jien mongh mongx wuov lorqc. Naaiv nyei ninh maanc buonc ninh muonc hnangv, ninh ti gu'nguaaz gaax nyei. Taux dih ninh joux jangx biauv aqv nor, yiem nor aqv, ninh bun nor i dauh cin-mienh hlieqv yiem gaax nor. Ninh gapv ninh fin-hlen mienh gorngv nzuonx wuov, nzuonx naaiv hungh dinc. Lauh haic maiv nzuonx taux hungh dinc aqv. Ninh caeng jienv nor saangv nzuonx, zorc jienv saangv caeng jienv nzuonx, ninh nyei auv yiem oc nor dauh jaa ong nor, ninh nqox ganh haaix mingh daaih ninh gunv hiuv. Ninh buatc nzuonx aqv, ninh zanc ninh nzuonx wuov, dorh jienv dauh gu'nguaaz nor, zanc ninh lauh loh gu'nguaaz mingh duqv jauv aqv. Nzuonx daaih, nzuonx daaih ninh gorngv gapv naaic hungh diex hungh maac gorngv naaiv hungh diex hungh maac muoz nyei fun naaiv, naaiv fim muoz nyei dorn, nyei dorn naaiv muoz nyei fun. Ninh nor ninh ei nor hnangv ninh gunv nauv ninh nyei dauh nqox gorngv nqimh ninh nyei maaz hmien nor maiv oix ninh, ninh gunv maiv gaengh gorngv cuotv ninh gunv bingx jienv nor. Ninh nqox gunv mv hiuv gorngv nor ngamv ninh nor dongh nor aqv. Ninh nzuonx nor, ninh dorh gu'nguaaz nzuonx nor, ninh ndutv guangc nor norm hmien. Ninh hungh diex hungh maac gunv maiv hiuv ninh fih haaix dauh maiv nzunc. Ninh hungh diex hungh maac maiv jingv jangx gunv, ninh mangc jienv dauh gu'nguaaz fun hnangv nyei naaic, gorngv ninh gu'nguaaz fun jaax ninh dorn longc auv nyei, mangc yietc buonc jien guv hnangv ninh dorn maiv janc hungh muonc nor naaic. Mv gaengh lorz gorngv maaih ninh dauh nqox zuqc bieqc gaengh daaih, zuqc haiz gorngv nor, mv gaengh mangc ndorqc zuqc gorngv, Yie ziangh haaix yie buangh mueic daaih mbuo gorngv nor naaic dauh yie nyei gu'nguaaz. Ninh ziouc nyopv nor maiv nduqc nzaeng daaih ninh gorngv, Hov, meih mangc korv maiv nduqc nzaeng, meih yaac jieqv duqv meih. Meih ganh mbuox yie gorngv nor nyiemv jienv nor maiv nduqc nzaeng haaix zanc, gauh hnoi nzungx gu'nguaaz daaih nyei, maaih norm nduqc nzaeng nyei hingh nyiemc duqv. Gorngv nor meih nyei dorn. Ninh nor janc nor dauh hungh diex dorn yietv mangc buatc ninh nyei hmien buatc, o, jien dongh wuov dauh hlieqv wuov, buangh wuov ndaangc bung jiqc koiv wuov, hingh deic-bung wuov. Ninh maiv jiex nor ninh maiv yiem nor, ninh nyiemc dauh gu'nguaaz ninh, ninh mingh aqv, ninh maiv gorngv waac gaax nor aqv. Ninh nauv ninh nyei nqox. Ninh dauh hungh diex dorn ninh buatc nor ninh maaih haiz ninh maaih gu'nguaaz nor aqv, ninh yiem jiex hnoi biauv naaic hungh dinc, ninh mingh nor kuv nor norm Ninh joux biauv nor nor, ninh dorh jienv ninh dauh dorn cuotv mingh nziem nor. Nziem duqv gorngv nyei, dongh wuov dauh hlieqv wuov, gorngv hungh diex hlieqv wuov, ndaangc bungx 10 koiv wuov. Ninh hnamv gorngv nyei nor, haiz gorngv i dauh hungh diex gorngv jangx waac gorngv bun wuov dauh hungh diex dorn mingh longc ninh naaic, joux nqaai nor. Guiex nor jangx i hnyangx aqv daaih maiv haiz daaih longc ninh, yaac maiv haiz gorngv nguaaz eix haaix. Naaiv hingx muangx muangx hingx haiz orv nor, gorngv dauh dorn yiem oc nor buoqv deic, maiv zuqc yiem hungh deic, hungh dinc tengx yiem oc nor buoqv deic nor, nor koiv-hlen nor buoqv deic nor. Ninh juqc daaih taux, ninh gorngv daaih taux ninh buangh dauh dorn kaaix nor, joux nguaaz nor maiv mingh, maiv mingh oix ninh nyei, yaac kuv maiv gorngv gaav ninh. Naaiv daaih taux naaiv maiv gaengh bieqc gu'nyuoz biauv naaiv, buatc maaih i dauh hlieqv nor. Nor i dauh siex mienh hlieqv nyei nor, jangx nzuoqc nyei. Naaiv nor ninh maiv gaengh hu, ninh jiex gu'nguaaz gaav naaiv mangc buatc ninh nzuoqc nyei hnangv. Ninh hu daaih naaiv mongh mongx wuov hnangv gaav mangc baac. Naaiv nor i dauh siex mienh hlieqv nor ziouc kuv hiuv borngz jaax gorngv. Naaiv nor dauh hlieqv ninh hingx hnamv gorngv naaic youh gunv naaic dauh dorn naaic maiv mingh longc ninh naaic hli weic yiem gaav naaic i dauh hlieqv hingx maiv mingh longc ninh. Maiv hiuv gorngv naaic siex mienh hlieqv. Ninh juqc mborqv naaic i dauh hlieqv. Naaiv nor dauh hungh dorn gapv ninh nyei tin-hlen mienh muangx haiz, ziouc kuv cuotv daaih buatc fiqv-borngz naaic, kuv fiqv-borngz lingc ndunh naaiv. Naaiv nor i dauh siex mienh hlieqv haiz borngz maiv hingh aqv. Naaiv mbuox nor dauh hungh dorn gorngv, meih mbuox dongh bun hnoi wuov dauh mienh wuov ninh daaih tengx meih borngz uc naaiv buoqv deic wuov. Naaiv meih mbuox dongh wuov dauh mienh, mbuox wuov dauh mienh naaiv, ninh hingx borngz duqv ninh kiaux, maiv zeiz gunv maiv gaengh gaamv gorngv se gorngv naaic hli naaic auv. Daaih ninh gorngv maiv bun gorngv waac. Gorngv maiv zeiz yie maaih hiuv ninh uc haaix auv haaix. Dauh hungh dorn gorngv, ninh wuov dauh, yie dauh siex mienh gorngv, yie mbuo hiuv aqv. Ninh dorh yie mbuo mingh taux ninh yiem wuov ndau gimh wuov maaih norm biauv maaih dauh ong-gux hnangv. Ninh nor dauh hungh dorn mbuox gorngv hnangv ninh mingh tengx ninh mbuox, ninh nor i dauh siex mienh hlieqv daaih tengx mbuox nor nqaeqv ndau gaav ninh zuqc maiv gu tengx aqv. Daaih tengx mbuox ninh aengx binc jienv dauh mienh jangc daaih aengx bieqc caangv aengx haiz jienv mingh tengx borngz. Borngz borngz dauh siex mienh, maiv zeiz siex mienh, dauh hungh diex wuov ndaangc bung 10 koiv nyei hlieqv nor, hluei hingx biaux muoz. Muoz mingh ninh haiz ga'qiex butv ga'nor nor, nor dauh dorn maiv longc ninh yiem nor, ninh nyaiv gorngv longc nor i dauh siex mienh hlieqv nor, yiem gaav i dauh hlieqv oc nor. Naaiv ninh mbuox ninh nyei diex, naaiv nor dauh hungh diex naaiv, ndaangc bung 10 koiv dauh hungh diex naaiv hnamv gorngv, ninh gapv nor dauh hungh diex nor ndaangc bung gorngv jangx gorngv, naaiv dauh hungh diex bun dorn mingh longc ninh hlieqv aqv. Ih jaax aengx maiv longc, longc deix dauh. Ninh ga'qiex butv ninh siev jienv dorh lomh guanh baeng maaz daaih borngz oc. Naaiv nor i dauh siex mienh hlieqv buatc ninh nor daaih borngz aqv. Naaiv i dauh siex mienh hlieqv gapv i dauh fin-hlen gapv nor hungh dorn borngz borngz, maiv noic duqv aqv. Naaiv baeng camv haic naaiv. Naaiv bung nyei janx-maanc nor dauh. Naaiv nor janx nor i dauh siex mienh hlieqv hingx maiv bingx aqv. Gorngv, ih jaax meih janx mingh mbuox wuov meih nyei auv taux tengx borngz hnangv. Meih nyei auv naaic ninh kiaux haic. Ninh binc duqv mienh jangc, ninh binc duqv mienh hlieqv, hlieqv dorn nzueic, binc duqv dongh wuov m'nqorngv ei maaz, hmien ei maaz wuov, dongh nor dauh nor, meih nyei auv nor dongh nor, dongh nor dauh ninh kiaux ei naaic. Zuqc mingh mbuox ninh daaih tengx borngz. Ov, nor naaiv janx naaiv nor dauh hungh diex dorn zuqc mingh mbuox taux borngz ov, borngz borngz ninh borngz duqv hingh. Ninh nor zuqc mienh hnamv jiex maaih nor dauh auv kiaux nor hli fin-jaa hlieqv, torqv hlaeng yietc baamh daaih liuz duqv fin-jaa nzaaux m'jiex faatv douc nor ninh kiaux. Borngz borngz naaiv wuov ndaangc bung wuov dauh hungh diex wuov, ninh baeng camv ov, hluei liuz aqv, hluei muoz liuz mv gaamv daaih nor buoqv deix aqv. Naaiv nor dauh hungh dorn ninh hiuv gorngv, Orv, nor hlih ngamv ninh nyei auv naaic yietc hlih binc yietc njungc naaic. Naaiv jaax ninh borngz bun wuov hluei jaax ninh, ninh zuqc biaux yuonx nor loh. Ninh yuonx nor dauh ong fin-jaa nor ninh yiem nor. Ei mbuo gorngv, gorngv jauv gorngv sư phụ naaic. Naaiv nor dauh ninh nyei nqox nor gan jienv nqaang daaih, mbuox ninh gorngv muoz, naaiv ih jaax naaiv ninh hiuv gorngv nor ninh nyei auv naaiv se dongh nor binc duqv maaz hmien, aengx binc duqv mienh jangc, aengx tutv guangc maaz hmien naaiv, nzueic nyim-nyim ei wuov fin-jaa hlieqv wuov. Naaiv ninh mbuox gorngv muoz, nor dauh auv ninh nauv ninh gorngv ninh maiv muoz. Naaiv da'nqaang naaiv ninh hiuv gorngv nor dauh nqox naaiv, hungh diex dorn nor ninh hiuv gorngv ninh nyei auv naaiv se maaih nor ndie jorqc kaaux nor, daic ndie gunv jiex jorqc duqv nangh gorngv. Ninh ziouc mbuox ninh auv maiv muangx, ninh maiv jiex muoz, ninh ziouc baeng nzuqc daaih, ganh sorh jiex ganh nyei jaang, cuotv saamv mbongc mbongc, king yietc norm mingh meih guaax nor. Nor dauh auv maiv noic duqv zuqc nyopv ninh nyei miev mbuonv cuotv daaih caamx yietc norm ndau jaang nzuqc gaatv nor. Luonx naaiv saamv dingh daaih, jangx ndipc daaih longx ndiev. Naaiv zanc naaiv ninh aengx mbuox ninh nyei nqox gorngv, Duqv aqv nor, yie ndaangc ganh muoz-muoz naaiv luonx naaiv yie muoz jien aqv. Maiv longc zoux ei naaic nor, yie hiuv meih nyei hnyouv aqv nor naaiv, yie ndaangc muoz. Naaiv zanc naaiv i gox tutv guangc wuov, naaiv dauh auv tutv guangc wuov norm maaz hmien maiv haaix zanc lapv bieqc leiz, maiv zanc longx bieqc aqv naaiv. Aengx muoz taux nor hungh dinc aengx gorngv jauv-louc bun nor hungh diex hungh maac muangx. Hungh diex hungh maac mangc buatc aqv, nzueic hlieqv naaiv jien naaiv, dongh wuov dauh hlieqv wuov hnoi, wuov luonx dorh gu'nguaaz-fun daaih wuov, dongh naaic zungv maiv zuqc maaz hmien tengx, ih jaax jangx hnangv nzueic. Naaiv zanc hungh diex hungh maac zoux sin-jaa bun feix bung mienh hlo muonc hiuv. Luonx naaiv ndiev nor mbuox jienv nor dauh hlieqv naaiv nor, diex gapv maac naaiv i ong gox gox aqv, maiv duqv dauh hlieqv naaiv. Daaih nor hungh dinc yiem jiex, yiem nor liuz naaiv wuov hungh dorn i gox ga'naaiv aengx mingh cuotv nor kuv nor naaiv nor ndau deic-bung nor, yiem wuov nor norm biauv, yiem wuov nor liuz naaiv aengx da'nqaang aengx maaih tim, aengx duqv tim dauh dorn. Naaiv haiz gorngv nor, maaih nor i dauh cien mienh hlieqv naaiv, yiem gapv nor, tengx nor zoux gong, ndongc ndorm muonz naaic, zoux jiex nzungc gong naaic. Naaiv diuh gouv gorngv taux naaiv naaiv liuz aqv. Naaiv soi jienv mienh muoz oc. Naaiv haiz loz-hnoi mienh gorngv naaiv, nzaaux duqv wuov nor joux, naaiv gorngv wuov nor joux. Naaiv yietc zungv mienh muoz muangx korx haiz mv gaengh gamh gaux naaiv mbuo gorngv taux gaux mingh oc.